Oa ket un den fin, hein, mais, N'eo ket un den fin. Mais ar frazenn, Un petit peu idiot sur les bords, quoi. Mais oa ket da... Petra? Bah, Ba, vezen DVA. Bon, get lavaret a rin, emañ? N'eus ket skoet e benn ba vezen DVA. Voilà, oui, j'ai bien. Skoet e benn var, var, Oui, Dar. dar. Sur le dernier arbre. Sur le C'est dernier pas, arbre. c'est pas frappé la tête dans le dernier arbre. Ah, ya, an da moa klevet me pas emose. Ya. Hag an da signifie n'eo ket fin, quoi. Ouais. Pe ouzhpenn, quoi. Allez. Ur bern tud. Pardonachou. Pardonachou tud. Penaos? Pardonioù. Ya. Mais pardonachou a zo an dud. Pardon. Un arraj bouzellou. Torboioù. Klevet peus neo? De l'alcool. Ah non, gav ket me gav eo klañv un den, un arraj bouzellou, un dra bennak mate. Trop bouzellou, là. Petra? Trop bouzellou. Petra eo? Non. C'est ça, mal au ventre. Ouais, trop bouzellou. Dans le grand, il mourait de trop bouzellou. Toujours. C'est la péritonite ou? Oh, ben, tout, Peut-être, hein, il y a tout, un peu de tout. tout. Le, Tout ce qui se donne mal au 50% des, gens, ventre. des vieux mouraient de ça. Mal au- Trop mal au bouzellou. ventre. Vous ne savez pas qu'est-ce qu'il y a. Ben, parce qu'ils ne savaient pas Ça qu'est-ce qu'ils gargouille, avaient. Si ça fait que gargouiller, c'est pas... Ce qui perdra la verre, elle, hein. Comme on dit, c'est le l'arberejo. Ah, trop bouzellou. C'hoari bisous. Faire l'amour. Ben, helbeha, mais bon. C'hoant bien, c'hoant bien sûr, hein. Modal, petra c'hemetre mor korden ha mor sac'h. Morcorden, c'est des nourrins. De quoi? Des nourrins. Cochon, des- Des cochons nourrins de Quel âge? 60 D'une kilos à peu certaine près. taille, Mhm. certain, Ouais. Morcorden. certain âge. peut-être. Ha mor sac'h. Ben, quand on allait chercher un petit cochon, on le mettait dans le sac, Oui. on rentrait. Vraiment, le mor Un sac'h a sac vije... de jute, Ouais, Ah, an ça, a c'est- vije bien d'ar c'hoazh, quoi. Arrête, oa ket morcorden, arrête, oa morbihan. Ah, ya, bien, c'est bien. Oui, Bien. oa morcorden, oa bras a breiz. Ah, ya, setu, ya. Et ils étaient tenus par des camps. Setu, ya. Allez. Ah, ya. Soskan. Klas soskan d'ar un den. Sauce qu'on Oh, gueulez, sauce qu'on a. chercher des noises. Penaos? Sauce qu'on a. Soskonat. Ça, c'est des noises. Bon, get, get, get. Ouais, ouais, chercher des embrouilles. Ya, mais mon o klask ar stumm. Petra peus da lavaret? Sauce qu'on a. Soskonat. Petra peus lavaret an den deus koumana? J'en ai choche qu'on a. Ah, ne gran ket drôle. Tu as gardé tes racines quand A même. te? Ouais, mais c'est ce qu'on a. Chose qu'on a, Chez nous, on disait ça aussi, hein, sauce qu'on a. Ya. Ha neuze, hag, mais pe, hag e petra signifie juste? Oh, bah, Rouspété. Ouais, c'est rouspété. Râler. Râler, ouais, râler. Marmonner, Ouais. si tu veux. Bon. Ouais, c'est ce qu'on a. On disait, il mange sauce qu'on a, dame. Mais a dir en un den emañ zo ur choskoner pe ur choskon? Sauce qu'on a. C'est ce qu'on est, ouais. C'est ce qu'on est. Fait la mauvaise tête, c'est ça aussi. Ouais. Allez. Tum, tum, tum. En ur fagot, pa veze graet e fagodoù alies, tro ma meus komprenet, hein, ne meus ket graet jamez fagodoù, e kreiz e veze lakaet en ur geuneudenn teo, evit derc'hel mat ar fagot. Rêver. Petra? Rêver, moi. Ah non, ar revez zo un dral. Eh oui, ah, il a- voilà. Il a neuf, il a- Non, mais le fagonnier, mais il a juste de la Ah, c'est le lien. C'est le lien. Ah oui, ar revez, ya, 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 juste. Eh oui. Eh oui. Mais ar eo un tamm keuneudenn e kreiz. Ah. Hag eno, men a zo, ar gonterez. On dirait ça. Ya, peus ket klevet un anv bennak deus ar geuneudenn se veze lakaet e kreiz. Ben, an tretou. Ober un dolat. Taol. Taol. En dol. En dolat. Dolat. Peus ket klevet nae, ober un dolat. C'est une dolat. Ur groc'hennad. Diarbenn kezeg, ar remañ zo eskernet. Eskernet mat pe eskernet fall. Bien charpenté. Bonne charpente. Bonne charpente. Ouais, Met neuze, charpenté. ya, met neuze e vez lâret eskernet pe eskerniet. Eskernet mat. Non. Eskernilet, c'est... Ah non, skarnilet zo un dra all. Fendier. Oui, pa vez yen an amzer, skarnilet, n'eo ket un tra da welet. Bon, traoù d'ar Pleiber, pe ar Fastet. Ah ben, écœuré. Ah, écœuré. Un embrouille avec quelqu'un. Écœuré un peu. Écœuré un peu, ouais. Gant ar boued pe gant traoù all. Gant ar boued an LSB a fastet. Mont da vota. Mont da voter. Non, C'est pas ça. eme petra signifie neuze. Allez voter. Na, un dra bennak all. Électionne. Hein? Une élection. Non, un dra bennak da welet gant merc'heta. Ah, Da bot- Ah, mont da bota. Mont da bota. Oula! Merc'hed a da bota. Na peus klevet, quoi. Mont, mais mont da bota peus klevet, quoi. Ah ouais, na diorren ar merc'hed o klask paotred, quoi. Mais décédé. Ya, ya. Ah bon, drôle eo, ya, mais Michel arrête paotreta, mais bon. Merc'heta, on dit. Ya, mais c'est tu perak. Ça, c'est l'inverse. Merc'heta, paotreta, mais bon, bah, arrête paotreta. Elle n'ose pas. Non, mais yo, klask a reont unan meken, quoi. Bezañ dizornet. Maladroit. Klevet peus. Ya. Ur spleñvier. Pleureur, ya. Pleureur. Pleureur. Penaos? Lavarit an adarre. Pleureur. Spleñv. Pleureur. Spleñvier. Ur spleñvier. Ha petra signifie neuze? Pleureur. Petra eo? Pleureur. Un pleureur. Ah! Qui se plaint? Qui se plaint, oui. Pleurnichard. D'ailleurs. Pleurnichard. Ouais, pleurnichard. Oui, ouais. Emañ eus... Non, pe kaout un digor beg. Emañ eus un digor beg. Du grande gueule. Non. Penaos e lavarit bailher. Celui-ci baille. Ah oui. Digor ebet. Digor ebet. Un bâillement. Ouais, mais eus ger ebet ganeoc'h? On ne parle pas de ça. Oh là là. Mais si on- Pas de bailleur. Non, il n'y a pas de bailleur. Sauf pour l'été, on baille, on baille. Ouais. Du moins, il arrête disclavien. Emañ eus disclavien. Bezañ skuizh. Skuizh marv. Petra skuizh azo. Marv. Skuizh azo peus ket klevet, quoi. Non. Eo, amañ e vez Azo, on peut dire azo azo. evit dare. Ya, e skuizh azo. On est vraiment fatigué, on est azo, quoi. hein. Penaos? Azo, on dit, mais pas squeeze azo. On est un azo, tout seul. Hag a signifie? Hein? Ben, qu'on est fatigué. Fatigué. Ah, bah, on est mort. Ouais, là c'est mort. Hein? Ah, d'accord. On est mort. Maison azo. C'est tu, ya. Gwinizier zo azo. Regarde, les oiseaux, il y a. Tu vois tout dans la- E ul lañchenn. Ya, mais a boe nebeut. Ya, ya. Ul lañchenn. Ur vioc'h doue. Coccinelle. Oui, penaos e lavarit just coccinelle. Bioc'hig doue. Bioc'hig doue. Bioc'hig doue, hein. Ger all ebet. Allez, on. Bête du bon Dieu. Ouais. La coccinelle. Ur chiper. Un petit voleur. E klevet peus anezhañ? E brezhoneg? Non. Chi, connu. Diarbenn un den, emañ zo hodell doull. Rodel Doul. Dépensier? Rocheperce. C'est quoi? Ah oui. Doul. Ah, Rodel Doul. Ça, rocher percé. Quand on a perdu ses billes, on dit ça, oui, on vient de dire. Tout le va gouler. Setu ur hodell doull zo diarbenn un den hag a zispign re, quoi. Ya. Un dispigner. Bezañ chalet. Je suis pas Je suis pas d'accord. Je suis pas d'accord. Donc ket chalet? Je ne suis pas d'accord. Je n'ai pas envie. J'ai pas envie. Que chalet devant. Ah non, ket chalet d'ober an dra-se. Ah, non, que chalet devant. Meus ket J'ai pas c'hoant, envie. quoi. Parce que vendre, que chalet. Setu non ket chalet da Mario. E diarbenn un den emañ a gustum rima. Kontañ rimadelloù. Rimadelloù, ya. Ah, Ya, met daoust hag rima 'peus klevet? Nann. Kontañ rimadelloù lâran. Bezañ emañ zo flep pe zo flet. Fleb. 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 Flementez. Ah, flebentez, ya, setu. Ha flebentez a signifie dir un arrière, quoi. Squeeze. Squeeze. Squeeze marron. Ouais, Ur plac'h ouesk. Petra? Svelte. Élégante. Élégante. Femme élégante. Ouais. Élégante. Comment tu dis? Ouest. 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 Ouesk. Ya. Vez ket lâret diwar-benn ar paotr. Ma lavaran deoc'h, fistoulerezh. Fistoulat a ouezoc'h. Met pa vez lâret fistoulerezh evidoc'h c'hwi ur pezh a ra an den, petamant eo ur vaouez hag a just un fistoulat. Peus ket klevet ar ger fistoulerezh? Jo, 'meus klevet. Met neuze petra eo? Un hag a ra da glask e-maez da ar gêr. Ur vaouez? Ya. Hag a za da glask petra? Da glask ur paotr. A glask paotr, quoi. Ya. Mat eo. Oui, fistoulat. Chercher en dehors du... Mod all, diwar-benn buan e lavar diloüs pe dileüs. Diloüs. Diloüs. Dileüs. Ah, ben setu pas. Buan. E diskouran distroñset. Wow. Distroñset. Mais petra signifie décoller, quoi. Ah oui, oui, diskouran distroñset. Oui, mais ça veut dire, mais c'est pas employé ici non plus. Hein? C'est pas employé ici. Ça fait... Mais ar gerioù a c'houlennan vezont ket lavaret kalz. Un embarrasser. Quelqu'un qui est... Non, e gurnez o cheñchet eo brezhonekaet penn-da-benn. Un embarrasser peus klevet, quoi. Hag eo diwar-benn ur vaouez peus klevet ou nez un embarrasserez? Donc evidoc'h... Penaos? Evit ur wech. Ah, un embarrasser. C'est un emmerdeur ou c'est autre chose? Non, quelqu'un qui est en but de sa personne. Qui... Oula. Ah. Non, ah. Si, c'est possible, hein. C'est toi qui sais. Qui fait des manières. On n'est pas d'accord. Hag daoust hag e vez lavaret embarrasserez. Enez a ra embarrasserez. Pe embarrassou. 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 Diskouarn azen. Mais petra signifie? Hein? Oui, mais petra signifie? Ah oui, ok. Diskouarn hir, quoi. Mais juste evit ar c'horf, n'eo ket ar spered. Mais lâret diwar-benn an den emañ just diskouarn azen ne signifie ket un tammig bihan justik. Penn-avel? Non, mais gaftin, ouais. Penn-avel zo un dra all c'hoazh. Une tête légère, quoi. Ouais. Mais, ouais, n'eo ket tre memes tra. Allez, skrivet eo memes tra. Ur pilpot. Ah, pilpot. Un garçon déluré. Déluré. Petra signifie déluré evidoc'h? Difficile à mener peut-être, ou bien qui fait toutes les conneries possibles. Setu petra eo, ur pilpot zo an evidoc'h, quoi. Ha daoust hag e vez lâret pilpoterez. Non, non, les femmes sont pilpot, on entend, mais pas Non, non. Ouais. Pilpot, ça veut dire une femme qui est garçonnière un peu. Ah, hag ouzhpenn eo ur vaouez. Oui. Garçonnière, quoi. Un garçon manqué. Ah, ouais, garçon manqué. Hag neuze diwar-benn ur vaouez evel se lâret honnezh zo ur pilpot pe ur bilpot? Ur pilpot. Ie, quoi. Emañ vez el ar an dra a-wech. Ah, ya. Me ha e vijin. Ah, ya, da skrimpad ar gwez. Ya. Kentel gentañ ar pilpotet. Bezañ war-guzh. Se cacher. Emañ zo war-guzh. Non. Qu'il n'est pas franc. Mais bon, maintenant. Mais non. Mais klevet 'peus anezhañ. Ya? Ah oui, mais klevet 'meus anezhañ, mais n'on ket sur petra signifie, quoi. Un ours azen. Klevet 'peus anezhañ? Non. Gloutus. Oui, c'est des médicaments. Hein? Non? Non, c'est Un morphal. Ah oui, morphal. Un glouton. Glouton. Mais klevet 'peus gloutus. Ah mais n'eus ket ezhomm kalz, ma 'peus klevet ur wech e oa a-walc'h din. Glouton. Klevet 'peus anezhañ? Non, je croyais que c'était médicament, ça, moi, louzoù. Ah non, n'eo ket louzoù, gloutus. Ah, Gloutus. Mod all, un den diarbenn e benn a zo sujet, suchet pe chouchet. Chouchet. Chouchet.